2021 hk'awꞈ March ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, hpuiˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 4 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 4. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve peuˬ k'o, dawˇ sha ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˇ hk'awehꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ de pehˍ awˬ hk'oˆ lo, yawˇ leˬ guiˇ gaˇ ve hk'e le shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˆ hpoˆ leh g'aˇ hteꞈ leˬ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ cuˉ e ve awˬ hk'aw lo, yawˇ heuˆ gaˇ ve yehˬ te-a ve, hko ko-a ve, kaˇ keu kuiˬ kaˇ hkawˆ te-a ve, awˉ k'aꞈ nuˇ hui kuiˬ hkawˆ te-a ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dawˇ ve hk'a shuˍ, ha peuˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ haˉ k'awꞈ la k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ. Teˇ sha g'uˇ peuˬ leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hk'a gaˬ yawˇ oˇ ve hk'aw g'aˇ hteꞈ shehˇ shiˍ pehˍ g'aˇ hteꞈ leˬ guiˇ chehˇ ve. K'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ k'o chaw sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o iˉ kaˆ taˆ la ve cawˬ ve. Chi pa taw, yawˇ chi hk'e te leˬ guiˇ chehˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ meuˇ meuˇ taˆ la leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ chi laˬ leh, oˇ shehˇ shiˍ pehˍ hk'a peu-eˬ yawˇ te hpoˇ a ve hk'a peu-eˬ g'awˬ lonˉ chi aˉ leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, shehˇ teˇ tehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ moˍ. Poˬ htoˇ ve ngaˬ mvuhˇ cha chiˆ cuˉ ehˍ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho e te leh hkeuꞈ naˆ naˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hkui teˇ iˉ kaˆ chi yuˬ k'ai laˇ ve k'oˆ leh, hawˍ kaˆ muiˬ leh teˇ pawˆ tiˉ, oˇ, suhˆ cehˬ hawˇ maꞈ paw cehˬ hawˇ, awˬ e mui a kuiˬ g'uiˇ laˬ leh, awˬ e tehˉ k'awꞈ hk'aw lo boˆ zuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Hawˍ leh oˇ kaˬ lo zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi ve maˇ taˆ la leh, yawˇ leˬ guiˇ taˍ ve htaꞈ maˇ lonˉ baiˬ piˇ hk'e k'o, yaˇ paˍ chi caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, awˬ e hkawˇ maˇ nawˇ, yawˇ leˬ guiˇ gaˇ ve tiˉ te leh oˇ kaˬ lo tiˉ yawˇ leˬ guiˇ chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ taˆ la leh lonˉ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve mawˬ htaˇ g'aˇ peu kuiˬ g'aꞈ ca ve, oˇ htaˇ awˬ e aꞈ nawˇ la leh awˬ e geh g'uiˇ k'ai leh awˬ e tehˉ k'awꞈ hk'aw lo ca zuhꞈ hawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shi htaˇ yawˇ hawˍ ve hawˍ kaˆ ve, yawˇ nyi ma luˬ a ve, yawˇ hpehꞈ bawˬ a ve, yawˇ beuꞈ a ve hk'a peu-eˬ chi mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui coˇ caˇ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ luˬ k'ai ve, mehˉ k'ai ve, mehˆ k'o ngaˬ hui dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha geh jiˆ laˬ tuˬ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ve htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 30, 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍbaˍ geh lo awˬ maˇ muiˬ taˍ ve Yaˍkoˆ lehˬ, Laˍbaˍ ve yaˇ miˇ Leˉaˍ, awˬ viˉ ma Leˉaˍ htaꞈ kaꞈ heuˆ ve hk'e, awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ kaꞈ heuˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ htaꞈ teˇ geh heuˆ leh chehˇ a ve, Yaˍkoˆ chi Raˍhkeˍlaˆ tiˉ haꞈ ve, Leˉaˍ htaꞈ maˇ haꞈ. Awˬ lawn k'o, Leˉaˍ htaꞈ awˉ lawˉ heuˆ a ve, Leˉaˍ geh kaꞈ yawˇ zuhꞈ a ve, chi pa taw Leˉaˍ chi teˇ nyi teˇ nyi awˬ hpawˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ ha lehˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Yaˍkoˆ, yawˇ ve awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ tiˉ haꞈ ve, Raˍhkeˍlaˆ awˬ ceˬ tiˉ te ve, yawˇ htaꞈ maˇ nyi, yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ chiˇ baˬ piˇ g'a hkanˍ htaˇ, Leˉaˍ nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Leˉaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la piˇ le k'o, yaˇ paˍ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ruˇbeˍ piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ chi piˇ laˇ pa taw, ngaˬ hpawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ruˇbeˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Suˉmonˍ, Suˉmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Leˍviˆ, Leˍviˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yuˇdaꞈ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shehˆ awˇ g'aˇ cawˇ cawˇ, Leˉaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ paˍ teˇ hpaˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Raˍhkeˍlaˆ k'o maˇ piˇ. Htoꞈ ma pa taw le, Raˍhkeˍlaˆ Yaˍkoˆ haꞈ ve htaꞈ g'a ve ha lehˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Leˉaˍ awˬ hk'aw nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Leˉaˍ htaꞈ nyi ma sha la tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ. Leˉaˍ yawˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ taˍ ve, yawˇ awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ taˍ ve chi, yawˇ awˬ hpawˇ ve yaˇ awˇ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ k'awꞈ paw la piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shaˍ maˇ liꞈ hk'aw k'awꞈ nyi kaꞈ Haˍnaˆ kaꞈ yoˬ. Yawˇ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ haꞈ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve dawˇ haˍ tuˬ lehˬ dawˇ sha tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma g'a luˬ ve, nyi ma g'a shoꞈ shaꞈ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, A yeˇ uiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve tiˉ cawˬ chehˇ k'o, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ hpehꞈ k'ai leh, sheh deˬ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve tiˉ lehˬ ngaˬ hui maˇ g'a. Teˇ pawˆ pawˆ moˍ hoˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chiˆ jaˇ ve lehˬ jaˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo g'a kaˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw, meh htuˉ pui htaˇ htaꞈ veuꞈ deh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ dawˇ sha ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh ngaˬ hui yuˬ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh yuˬ k'ai k'o, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha sheˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ oˇ ve 7 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ g'uiˬ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htawˇ, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ chehˇ laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, ngaˬ hui ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ dawˇ sha ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve naˬ ve awˬ ceuˬ na e la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh mvuhˇ lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ dawˇ sha ve, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha la piˇ tuˬ yoˬ, ha lehˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh mui taˍ ve zuhꞈ taˍ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ca yuˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hoˆ zuhˇ tcuh leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ k'o kaꞈ, k'ai leh awˬ chawˇ te piˇ leh dawˇ sha la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to peu g'a dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha ve tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo boˆ zuhꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ tuˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.